Karantina olorun, tuhalağı oğroka, bireni tolorun, sürgeni kötöğüxe, künü bıha bihigi, ili bitin suna bit, künü bıha bihigi, cebiti ger olorobut, ebele qahagitin, tahırca tahariman, koronavirus kutala, sastav jonu qarıstan, Күні біға біғігі, ілі бітін суна біт. Күні біға біғігі, жі бітігер ол робот. Өстіқтөрі біғігі, сәрілігін көй біп біт. Коронавирус ғарыны, біғігі әмі көйіқ біт. Күні біға біғігі, ілі бітін суна біт. Күні біға біғігі, жі бітігер ол робот. Күні бұға біғігі, ілі бітін суна біт. Күні бұға біғігі, жәбі тігер ол робот.